Witam wszystkich, z tej strony Natalia Uczy Matmy. Witam Was w trzecim odcinku z serii O czym nie mówią w szkole. I dzisiaj opowiemy sobie o liczbie Eulera. Zacznijmy od powiedzenia sobie, jaka jest różnica między stałą Eulera a liczbą Eulera, bo może nam się wydawać, że to jest to samo. Stała Eulera jest oznaczana grecką literą gamma i jest wykorzystywana w matematyce. Jej wartość wynosi w przybliżeniu 0,57721. Natomiast liczba Eulera jest oznaczana małą literą e i jest wykorzystywana w wielu dziedzinach matematyki oraz fizyki. Na przykład występuje w podstawie logarytmu naturalnego. W przybliżeniu wynosi ona 2,71828182. A jeszcze przejdziemy później do sposobu zapamiętywania tej liczby. Wiemy, że liczba e jest niewymierną liczbą wykładniczą. Właśnie dlatego z matematycznego punktu widzenia ta własność sprawia, że bardzo trudno zapisać tą liczbę w postaci cyfrowej. Przejdźmy teraz do sposobów definiowania liczby e. Pierwszym sposobem jest wyznaczenie granicy, czyli granica od n do nieskończoności z 1 plus 1 przez n do potęgi n jest właśnie równa liczbie e. To jest pierwsza definicja. Drugim sposobem jest definiowanie liczby e za pomocą sumy szeregu. Jak to wygląda? E równa się suma nieskończonej ilości wyrazów, zaczynając od n równego 0 z 1 przez n silnia. Jak to będzie wyglądało? Pierwszy wyraz to 1. Potem mamy 1 przez 1 silnia. Potem mamy 1 przez 2 silnia plus 1 przez 3 silnia plus 3 kropeczki plus 1 przez n silnia. Ciekawe jest to, że suma zaledwie 10 pierwszych wyrazów daje bardzo dobre przybliżenie liczby Eulera. Przejdźmy do historii liczby e. Kto ją znalazł? Mimo że liczba e jest nazywana liczbą Eulera, w kręgach matematycznych istnieje mnóstwo dyskusji, kto tak naprawdę ją znalazł. Liczba Eulera ma swoją nazwę od matematyka Leonarda Eulera, który pracował nad tą liczbą. Pracował nad tą liczbą również szkocki matematyk John Napier. Liczba e pojawiła się już w XVII wieku wraz z pracami właśnie tego Johna Napiera oraz jego pracą nad logarytmami. W 1614 roku Napier przedstawił swoją pracę nad logarytmem, który miał służyć jako uproszczenie obliczeń matematycznych. Obecnie w prosty sposób możemy obliczać wartości logarytmów za pomocą kalkulatorów albo komputerów. Jednakże trzeba pamiętać, że w XVII wieku one jeszcze nie istniały, a ci geniusze matematyczni byli w stanie stworzyć podstawy matematyki, z której korzystamy teraz. Praca Napiera opierała się na badaniach Archimedesa, który żył w III wieku przed naszą erą. Archimedes odkrył, że mnożenie liczb zapisanych jako wykładniki potęg należy zsumować, co pozwalało stworzyć więcej znaczących liczb, niż zakładano, że mogą istnieć. Napier, zainspirowany pracami Archimedesa, opracował plan dodawania zamiast mnożenia i odejmowania zamiast dzielenia. Celem było uproszczenie trudnych operacji matematycznych na wielkich liczbach. W tle to Odzisław. Mój piesek. O czym ja to mówiłam? Miało to pomóc w obliczeniach na wielkich liczbach, które na przykład występowały w astronomii. W taki właśnie sposób wynaleziono pierwsze tablice do logarytmów dziesiętnych. Teraz przedstawię Wam, jak łatwo zapamiętać pierwsze 15 liczb po przecinku liczby e. Liczba Eulera zaczyna się od 2. Przecinek. Tą pierwszą liczbę łatwo zapamiętać, jest to jedna liczba, tak? Musimy rozbić kolejne miejsca po przecinku na liczbę. Mamy najpierw 7 i potem ciekawe jest, że mamy
1828 dwa razy. To się powtarza. Czyli zapamiętując liczby 7 i 1828 dwukrotnie, znamy już 9 miejsc po przecinku. A chcielibyśmy może więcej zapamiętać liczb. Pamiętamy może, jakie są kąty trójkąta równoramiennego, prostokątnego. To jest A i tu mamy kąt prosty. Czyli pamiętamy te kąty, że tutaj jest 45, tutaj jest 90 i tutaj jest 45. I właśnie kolejne liczby to jest 45, 90, 45. Zapamiętywając kolejność 7 dwukrotnie 1828 i potem kąty trójkąta prostokątnego równoramiennego, możemy zapamiętać 15 liczb po przecinku. Tutaj dajemy, że to się równa właśnie naszemu E. Jakie mamy własności liczby e? Pierwszą własnością liczby e jest, że liczba e jest liczbą wymierną, co udowodnił właśnie Euler, oraz jest też liczbą przestępną, co udowodnił Charles Hermite. Liczba niewymierna to liczba, której nie da się zapisać w postaci ułamka zwykłego, a jej ułamek dziesiętny, jego rozwinięcie ciągnie się do nieskończoności. Liczba przestępna to liczba, która nie jest pierwiastkiem żadnego wielomianu o współczynnikach wymiernych. Kolejną własnością liczby E jest, że jej pochodna, czyli jak weźmiemy pochodną z e do x, dostajemy dokładnie tak samo e do x. Nic się nie zmienia. Dokładnie tak samo jest z całką. Jeżeli mamy całkę z e do x dx, otrzymujemy e do x plus pewną stałą całkowania. Czyli wartość się nie zmienia. Ostatnią własnością liczby e jest wzór Eulera, który jest też uważany za najpiękniejszy wzór matematyki. Jak on wygląda? E do i razy pi plus 1 równa się 0. Dlaczego uważa się go za najpiękniejszy wzór matematyki? Wiąże on e z słynną liczbą pi oraz jednostką urojoną i oraz zerem. I właśnie to połączenie tych liczb w jednym wzorze sprawia, że ludzie i matematycy uważają go za najpiękniejszy wzór. Dziękujemy wszystkim z Odzisławem za oglądanie. Zostawcie łapki w górę, jeżeli się podobało. Zapraszamy do subskrypcji oraz zostawiania komentarzy z propozycjami kolejnych filmów. A tutaj mamy tego delikwenta, który szczekał, kiedy nagrywałam. I chcę się przywitać po prostu. Tak? Zrobisz papa? Papa! Papa! No. Też jesteś matematykiem, prawda? No.